Hayo ngaku bunda, siapa yang suka kesulitan ngasih si kecil obat batuk? Udah dibujuk, diiming-imingi mainan kesukaan, sampai dipuji tetap aja anak nolak dan tutup mulut. Kadang malah nangis kejar kalau dikasih obat. Bikin bunda tambah bingung. Batuknya nggak reda, tapi si kecil nggak mau obat. Tapi untungnya sekarang ada madu Flybi, bantu redakan batuk tanpa drama. Rasanya manis dan enak, anak-anak suka. Madu Flybi ini terbuat dari campuran madu murni dan bahan herbal pilihan yang bantu redakan batuk dan melegakan tenggorokan. Bunda happy, anak no drama saat batuk. Jadi kapan nih kayak bunda-bunda lain yang cobain madu Flybi? Nah, yuk bun, cek sekarang.